Lefolokannere poelo tari peri manganga ki alo mula mo zuri shatari emere ke khakhathella fela ba ka pelo ya ka e jule ditsiu mwana mahana a tswa ga phari fele ke khanya le zika gore go tho banneng go tho tsa semana thota ena mme ke theta mafika leno ngale so le sala pa ke nna Thari-Ea-Tsheepe ke ja ke sa fata ke khatha maziba ke re pele ya pele ke pele ha e ba ke le humo ke hetse ke khata mahlole ke tshita Pamba khethetsa makwa ba piludu mme matheku ipala di ritho jala diba montwa kotwa tseba o tshwa di votle monna sala tlheleng ke mosadi ho holo go diba Melamika ya ga le diba ka di hlole foka matsopa padi ke a khatita di maganya monna ya khaolwa ke le tlaka ke diela di khama khalo a seka me ke nna bona madiba Kholo go duki po tsa maikutlo a rina mokoka ke ketswa ke letso ke re di phawa go mme di sutsa di thotantwa bo holo shata le sela di mala pula kgaketso Hausena tsebe o mega roba volo bue motho na vikella phephetso mona no supa bo supa tero ke ga ola bo supa ke nyatsa khanyetso Nzekela itse patso poro ha se hla ke pele fela ke pela pitso tshebetso ke tshebetso ke ngwane motho na phakadi metsi ya ga khonye khositse o maga dihlo Magole ke apega tsa Thari-Ea-Tsheepe go mola go be se go tlela mala di gopa ba mbaga ke seleta thojana mazuko o be di a seleto ke pega mo ja dihlo Tsatsi ya le thaba ke nna le mano ba ke selwa mano mo khwatla selo bo gopo ba mba se wa ke hloe se le tsolo ba ke fitla go kitika ga magogho Ya zina se ka ja maya telo ba bole le kalla lo se le se ka tamango pe dintja tsa make se di o hlaba moholo bo kwa sa masea se ntsho se se mphidisa bogole Na go ntsa ba hlabani bole poqo ngabe ke le se papitso thankga tsolle le tona se sole ba sutubitsa nyeo le motshepa mo hlabani ntle le emelwa matine mmogeni Ke nna go lo go do banneng ha ke na tse maemo ke itetlela fela magabe